Hung loi tang uvo, photo booth la na um e, photo booth a lim kilau hite. Hung loi uvin, hung loi uvin. Jingkah kaikhom akichai jin, tuhin lim kila dingin akichu sau sau tauve. Sa bu kinga lal he tua he. Acha. Chepa hung he. Lim kila in Christmas hung lhun tokah a. 2026 Christmas tokah a post kit ding tai lim chu. Alim hi ve tau. Tam mu ta la ta ve. Nang sumol na diam ti. Mi hi na hou hi te lo ka ngai lu mi hi. Keini selfie kong kila han de. Sam kisu tu ta, kisu tu ta. One. Hung khin tong o. One, two. Oi, jam mo, Christmas manga nahung ham mo. Nahung nga ta le thu chang khat ve ga sei o. Tua hi. Phulou chang lou interview kan bol ding ahi. Pa Lamkholien family ahin ipi na sei nom manga sei ti. Christmas manga nahung ta le thu chang khat ve na sei ngai cha. Anop di ja chi hung a. Achate jong aumna lam ahet lou chu Christmas a lam mo len kha thang ni. Apao sa sema um. Achate koipi doh ham ahet lou ama hi ti ai kinunga sa ta um hi. Tha bia. Koi tabang ong um le wek. Phatha chu nanga interview cha. Photo booth a ngai pon a email hoi na ngan si di jing e, kihoi mo ngap lou va. Sa sem ho hi vin. Steel vola savun not na. Cha om teni. Phone ham. Hoi he na. Nani hun chui ve ta jan ha lo e kati thim le ba. Alo ano dan dan chu. In sei so le chu ka hun dan ni da re an ti mei ti ne lo ano dan dan chu. Na ka chu hoi bon ka lungan kai wa. Min ka lu chu ya tu bon na chu. Ke nang chun cha nom ve ta na jan ha chu tui dan. Cha nom ham jan hi a chu nang. Heni, nom na sa nam Christmas hi. Ipi na sei nom a, mipi ho koma Christmas i man u hi. Ai, ma ta ka sei thei lou hi. Sei ta, sei ta, kho lou pi chu. Kicha hi ta. Mi lhana na sei doh le kei kom na chu. Sei chu ma sei chu man he, le boy. I lung bang hel the i ngai o. Ngai to le. Ka lung hel be. Hitabang jong ti mun ti kiti lou ahi. Pathen lungset i chang le na, hitabang na. Oh. Kipa na. In bol ro pu kit na vin. Kare. Lai. I um chanu i gel le. Anu, ka lung hel val le, kana. Kei chun Lamka langa na um kahi sa chu la. Christmas manga ka pu nan sol ham. Ei ma ke hung hai. No, ai lo le chun khat dan a chu, khulai lenga ka chi din ati a, eiho lang nan jot ham. Nge. I lung hel be sa ke mo lhai lhai ta. Lhai di chu, lhai di chu. A khangthah ho bol banga kingai hi. A nang ho in, nana lhat na u. Nana i khat na u, nana nunga na ho chu hoi langa. I umna a, gal kal chin, i umna khu langa i um jong i lunghel, i langa i um jong i lunghel. Anom a kitham khat a pu, khat a. Lunghel na ma tha ni ta. Thi ka a lunghel hel de ki ta. Niu ja i man niu chu nom ta i man niu chu. Nge, nge. Khai le. Kei hi na. Kei koma kigotna umlou ka suhto to chu interview ka bol jing chu. Ale. Pasei mang koma ipi na seinom am o Christmas i mu hi. Ipi ka seinom dam. Kimuto na Christmas hi Pathen i lim nau jong hi chu bona kom hi chu me tu chunga. Ale. Khosunga um ho koma ipi na seinom am o. Damsel a nan cheng u la hi na mu na kati nom hi chu hi bou ve. Ale, tukum hung mang thei lou lai umlou ho koma ipi na seinom am o. Amang thei lou chu. Amaho vangsetna koi jeng he. Kaset dau han. Adih chan hi chu na. Gamdang a iman toh ikho a iman hi kikhehna um chu na. Kikhe mong mong hi chu. Akho a mang thei lou jat ham um ta, eihon hi nung mai man thei ji mi vangpha pen ahiu chu me. Pathen thangvah diu chu me. Kilungset diu chu me. Chan chu hi kasei nom chu. Happy na ipi nasei nom a? Ipi kasei ding he boi, kisei ding kathei lou. Na kipa lou ham le? Ka kipah e, ka nao, ka kipah lou chu ka kipah in. Nang ding ding jong ka kipah in. Nang lunggel a hi Christmas hi kikimin kimang le nati am ahilou le, gal a hi jeng hiti man u jong apha jing e nati am? Ahi ta iman u jong apha jing hi la bo. Hichu na. Gal a hi jeh chu in le lou kitup talou na. Chi le va le nang kitup talou. Chi le va le nang ti dau te lampi jong pha talou na. Chi jeh a chu imum na nom ta iman u chu pha hi jing lou ha. Ahi e, ahi e, ka kipah e. Idam na u le khat vei jong kisukhom kit na iman khom thotho kit diu chu na. Ka nao. Phat ache sang chu nung kou mo hi kit lou va na. Ani kho le date kikou thei hi jong le, i umchan ho kinung kou mo de ha, idam phat u le. Bible competition a na jao de ti ka jao vin, nan bai hat tam? Nan chin pha tam? Kei hi ipi, kei hi vai hat ding hi ipi bang ham kati hi e bang. Chang khat asim de tiu chu la min chang 10 kite deu hin ama chun chang khat asim de tiu chu me. Ken adang kasim thei hi. Pathen in ibang a hi vannoi angailutna hi. Ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkemlou anei theina dingin achapa chang khat chu apetai ti. Johan bung 3 chang 16 chu na. Angai e, angai e. Kasim le ba hin tin adang chu sei thei ding kati. Nomna chu na. New Year jong nom tah a iman diu chu. Ami kihai thei lou a thu kisei thei lou. Hoi. Suna le kahung kit ding chu. Kasu toto interview kala jing ahi. Kigotna umlou, kigotna le su toto chu. Bol le ki. Bol le. Ale. Ada question ni bou kadoh ding ahi. Amasapen a chu. Khosunga uma Christmas mangkhom ho, eiho hi ipi naseipeh nom am? Nangho hong. Hiti hin phatecha chan kilungkhat tah in panla khom jing ute ti kaseipeh nom e. Chuchan bou chuta na. Anina a chu hile, Laikhomi hi ahivanga gal jeh a tukum, ti taute na, mang thei louva, khochom gamdanga mang ho, ipi naseipeh nom am? Lai muna hung mang thei lou ho jong, phatecha naumna mun cheh uva, phatecha in, khomuna mang bangin kingaito uvin lang lunglut tah in pan la uvin ti chu kaseipeh nom ahi. Van hite, kala e. La hon ta na, na hon ta interview nabol nai la che. Ka khulanga pat na hung ngai ti interview bol la. He chu na, kasuh toto chu kabol jing ahi. Question thum ham khat kahin doh ding in akhatna. Na khanglai chan khompi umlou hi ipi nagel am ahilou le. Na khanglai chan khompi ho koma chu ipi nasei nom am? Umlou hi kei jong kathom hao ding in ahinla. Gal le tol ahi jeh in kei jong kahethem nan. Chujongle, i umna mun cheh uva, umkhom tahih jongleu hen, i umna mun cheh uva, kipah le thanom tah in namang cheh ute, ti chu kasei nom. Ale, a second na a. Nachang tabanga, nungah nachang tabanga naman hi, nom nasah am ahilou a le, nalung oi sel am? Anom deh hi e, loi le gol kigoppi umlou hi, anom hi e. Ale, athumna thum kadoh ding kati chu na. Tuni Bible competition a najao ding ham ahilou le, najao lou ding ham, najao ding a le, na bai hat tam, najao lou ding a le, ipi jeh a najao lou got ham? Nasei khel a le chu ka upload ding, nasim peh le ka upload ding a chun, asim ho la nahung jao lou ding le, min nan sei thotho ding ahi. Kilep lou ding ahi, camera maiya hoi hoi na thu sei lou ding ahi. Jao pong e, jeh chu kana sim man lou lai chun ka jao nom e. Ama hi Lamka langa pat ahung hi jeh chu information amu man lou hi in. Amu lou tah tah program jong kamu nai lou. Amu lou jeh chu Bible chang kiging lou hi in na. Lungthim sela sei jin ama chunga kipa thu sei ve le. Ha, tahi. Lamka langa pat na Christmas manga hung khat interview bol kit diu ve. Ta, nang, ta, ta. Tua kopara kila nom nom ma sun. Hung tong o. Thei tang o. Tua hi. Gollhang le le. Bol di chu. Um ti tang o. Mi lim kila chu um ti tang o, iti bol dam. Gollhang le le interview kan bol de hin. Thudoh thum bou kan doh de hin na. Chi chapi dinga na kigo de hin. Tu, tam tai lou de, tam a le video sao val ni koima na vetpi lou ding. Amasapen a. Tuni Bible competition a hi na jao de ham, na jao lou de ham? Na jao ding a le, na baihat ta am, na chinpha ta am, na jao lou ding a le, ipi jeh a na jao lou ding ham? Ka jao nge. He hi ong lang ka jao ding. Chin chu ka chinpha lou vang a chu ka sim chu ka sim ana. Jao vang chu khu lang a pa lang kinga hung kidel a chu jao lou le. A ban le ka kila diu chu. Chu chu khat pen ahi. Ani na a. Ka thu ja dan hi. Na khanglhah na ding tabang a sei uvin hiche hi rumor sam ahilou le atah atah ham? Atah hi a le, atah pa chu hin hilchen in, atah hilou le, ahi, atah lou ding pa chu hin hilchen o mipi het dingin. Hi critical tah ahi. Ipi ham ti teng le chun agom kum kihol ahi. Ipi ham tah kong ka gel le hin, hita chu hi mo jong le chun, placard choisah di chapang ho sum pe a, mithai ham khat pe a, choisah ding an chunga chu placard a chu jih ding chu ipi ham ti le chun. Nungah a ji nei nom um a le, hiche contact hin call uvin ta ahi. Lampi na choisah di, thethang cha anom nom chu okay, ready sa dia ka um. Nang gel um ta kichai na lou chu thum kati chu ni thum tang tang ta ding tak. Nang seidan chu aum a le chun nang ready sa nei ta na. Atu ti a le chun numei kivan hi na. Athumna a. Athumna question jong ahipoi na. Nangma lunggel ga seina dinga kapeh got nahi in. Tukum a hilai muna Christmas le New Year mang thei talou. Masanga khanglai ho gampam a um ho ahihen lang chule Lamka lang um hen hoilai lai um hijongle. Amaho koma ipi naseipeh nom am, ahilou le ipi nahil nom am, ipi natepna nom um am? Ka lai eiho thuphat lai a kum ni ho masanga ho chu. Mi jouse eiho bouseh hi, i thanom ahipoi. Amaho chu thanom u, hung chu hung theilou jong um ding ahin. Amaho dinga chu adang kasei nom pon. I umna cheh uva chun, taonan kigeldoh utin, chule chun khatvei le phat anei teng ule chun, lai hung, eiho umna mun hi hung le vil kit ding hi kiphalam hih uvin. Every time welcome ahi jing e. Chule chun, ani athumna kit na chu ipi ham ti teng le hin, i umna cheh vang chun, hilang hi geldoh utin, chule i nam a ding tao utin, i khosung a ding tao utin. Hilang hi, i hung tua khatvei i cheh chau hin, i hung kipunkhomna diu hi, i boncha ningcha in gel val le chun, hung kisuhto khom kit diu ahin. Amasa sang hoi cheh ding ahi kagingcha in, hia chun. I umna cheh uva chu, i lunglut val le, i sip hoi cheh diu ahin. Gamdang ho, knowledge ahilou le, khantou dan ho, in pulut diu hi a chu. I kisuhkhom tia nop cheh ding ahi ti hi, maban a dinga kinepnau le, vision akinei pa chu, chu hi kati pe e. Kipa um e. Ali na so, la hon so. Oh. La hon ipi la diu ham, lim ham ahilou le, song i la diu ham? Nang chu na sei kati la kasei hei hei jing. Kum thah phat le hoi ta a nan so. Hoi ta nan so. Athusim jong nan sei ding. Acha. Ana sa kit e, ama hi interview bol dinga kache got le, ama le ama hung kipelut na hung kibol le bou ve. Ai, na kibol lou le, nangin bol thei poi te chun. Ei, sei, sei, nang na bol. Amaho tabang kihol he. Lhang sunga hi. Camera mu le adal lut na na houlim jing ho kihol he. Midang hi le ken kadal lut thoi, aman kei in dal lut thoi. Atu ti le ma chun sum jong kimu mei thei he. Acha, chu nang dinga income hoi tah tah kan gon pi. Kei hi a minute na sum kala ji chu la. A minute na. Mi toh kakihoupi hi. Kho lou. Ijat jong le kalung lhai pou le, minute jong le kho kasei, apung sing jong le kho kasei. Khosunga um nu jo houlim tan lou he, adang ho hung ho kadal le le le, kadal lhung but lou he. Kadal lou he, jami te thong chala chu chu. Eiho um so chu. Hangsan tah pan kila. Hangsan tah pan kum lhung kei a chu thusim asei got nei e. Athusim um mong mong jong chu mi. Sun le thusim kasut the nati le vang. Kasei bang chun kum thah phat na phat na tah kigot de kum lhung kei a dinga. I bol diu chi bol, bol thei thei bol diu. Bol mo bon kibol got nalai a. Chi chi lim nang kap nge. Ha che ho lim li kila de chu.